Dos enormes barcos estaban en el mar, y en segundos todo explotó. En mar abierto del Mar del Norte, dos embarcaciones gigantes se encontraban muy cerca. Uno de ellos era un buque de carga, el otro, un petrolero cargado con combustible. Todo parecía bajo control, hasta que uno de los barcos se desvió. El impacto fue directo. Tras la colisión, se produjeron explosiones a bordo. Ambos barcos comenzaron a incendiarse mientras la tripulación evacuaba en medio del caos. El humo podía verse a kilómetros. Equipos de rescate llegaron desde varios países mientras intentaban contener el desastre. Lo que comenzó como una maniobra en el mar terminó en un accidente que pudo ser mucho peor.